Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä herkezinizi selämneer. Studiyada büün işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirlerimiz şansora studiyamızda bulunêrlar. Hem isteerim sölemää, ani büünkü gündä isteerim teklif etmää hepsinizi bizimnän birliktä olasınız. Büün lafedecez başarılar için hem o kolaylıklar için, angıları büün açılêrlar bizim uşaklarımızın önündä. Hepsinizä teklif ederim, bizimnän kalasınız. Studiyamıza geeri döndüynän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirlerimizlän. Saygılı dostlar, söledim, ani büün lafedecez başarılar için dä isteerim sölemää, ani olmalı işittiniz, gördünüz hem esap alêrsınız, ani Gagauziyada, Kongaz küüyündä büün başarılı işleer Suleyman Demirel adına Moldo-türk liţeyi. Bizim uşaklarımız başarılı çıkêrlar bu liţeyin kapularından hem öteyä dooru da üürenmelerini üüsek uurda hem başarılı ilerlederlär. Biz büün lafedecez burada üürenän üürenicilärlän hem, elbetki, liţeyin müdürlerin birisininnän. Studiyamızda büün bulunêr Kongaz küüyü Suleyman Demirel adına Moldo-türk liţeyin müdürü Sofiya Panaitova hem Moldo-türk liţeyin üürenicisi Valeriya Arnaut. Zaman hayır olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. Hoş bulduk. İsteerim sölemää, ani bän herzaman, açan gençlär gelerlär, kusura bakmayınız o filin için, ama açan gelerlär gençlär studiyamıza, gerçektän çok sevinerim, çünkü bakarak, ne kadar büünkü gençlär açık, ne kadar onnar becererlär kendilerini tutmaa, lafetmää, hem sakınmêêrlar. Elbetki, burada var üüredicilerin dä katkıları, çünkü okullarda bu iş aylä dä, elbetki, ama okullarda da bu iş terbiä ediler. Sevinerim pek, ani bizdä bölä gözäl hem bölä talantlı gençlerimiz. Onuştan Valeriya İliniçna başlêêrız büün, Sofiya İliniçna başlêêrız büün Valeriyadan. Valeriya, Moldo-türk liţeyindä üürenmäk, o ne soy bir yaşamak? Çünkü sade üürenmeerlär, yaşêêrlar da orada. Da. Buyurun, Valeriya. Bence yaşamak çok güzel. Çünkü ben yurtta kalıyorum. Orada çok öğrenci var, çok dost yeni buldum. Çok mutluyum buna. Hem okulda da yeni arkadaş buldum. Benim için bu bence biraz zor geliyor. Çünkü ben kendi kendime biraz utancıyım. Unutacakım, evet. Ve gerçekten şey, Valeriya, mutluyum. Sän neredän geldin Moldo-türk liţeyinä? Hem isteerim sölemää, ani türkçän senin gözäl, ama gagauzça bilärdin mi Moldo-türk liţeyinä gelmedän, taa öncesi? Vardı mı gagauzçan? Ben kendi Vulkaneşteyim, orada öğrendim 9 yıl. Türkçeyi de taa küçüklüğümden, pardon, biliyorum. Gagauzça da konuşuyorum, ama Türkçe benim daa iyi gagauzçadan oluyor. Neredän senin türkçän bu kadar gelişmiş? Benim akrabalarım Türkiye'de yaşıyorlar. Benim dedem orada yaşıyor. Annem çalışıyor. Ondan da her yıl Türkiye'ye gidiyorum. Ondan da daa iyi şey. Dili kapıyor. Evet. Türkçe konuşuyorum, evet. Valeriyanın o zaman gelecää belli, şansora angı universitettä hem angı devlettä üürenecek, diil mi? Evet, Türkiye'de. Buyurun. Bilmeerim, zerä ona şindi var, çok şanslı bizim okul bu yıldan girdi Evropa proektinä. Da oradan o proektä görä bir bizim okul Gagauziyadan, dokuz, sekiz okul Moldovadan hem dä bir kolledž orayı. Giripçä bu proektä, bizim çocuklar varınca girsinnär herbir Evropa universitetinä. O işi söleyim, ani gittikçä bizdä zeedelenä çocuklar, angılar giderlär Avstriya, Çehiya, Vengriya, Franţiya. Bilmeerim, Valeriya alacek Türkiye, ama Türkiye en çok gider, en çok gider. Ama gittikçä zeedelenä çocuklar, angılar ayırılêr başka devletlär, Evropa devletlerin. Sofya İliniçna, ama başka Evropa devletlerindä gittiynän üürenmää, onnar elbetki türk dilindä üürenmeklerini götürmeerlär, onnar ingilizçä üürenerlär. Kongazın Moldova Türk liţeyinin dä büük bir şansı ya da bir kolaylık bizim uşaklarımıza deyni, onnar orada üürenmeyi iki dildä, türk hem dä ingiliz dilindä geçerlär. Onnarın ingilizçeleri okulu başardıktan sora çok üüsek. Bu başarılar onnarda olêrlar, o beter, ani bizdä sekizlär, dokuzlar derinederlär ingilizçä hem dä türkçesini. 4 saat her afta türkçä okunêr, 5 saat ta ingilizçä. Açan, neçin o yapılêr bölä, zerä çocuklar açan geçeceklär liţey sınıflarına, ona lääzım dört ders okusunnar ingilizçä. Matematik dersini, biologiya, himiya, chemistry hem dä fizik dersini. O işi onnar bilerlär, çok ii alêrlar ingilizçä hem ingiliz derslerindä, hem dä bu derslerdä dä. Hem dä çoyu çalışêrlar, bizdä bu yıldan taa zeedelendi çocuklar, angılar vererlär IELTS, TOEFL. Türkiyada gitselär, onnar var kim ki ayırêrlar o universitetlerini, anda ingilizçä üürenerlär. Zerä orada da var, ona lääzım göstersinnär kendi ingilizçesini, ani ili var nicä hepsi derslär okunsunnar ingilizçä, var nicä okunsunnar yarı-yarıya ili türkçä. Nesoy çocuk gösterer, nesoy onun başarılı ingilizçä, türkçesini, onun türkçeleri, ingilizçeleri dä ona görä ayırêrlar universitet. Valeriya, isteerim sölemää, sän kaçıncı, sormaa, kaçıncı klasta geldin sän Moldova Türk liţeyinä? Bän şindi 10. sınıfta geldim buraya. 4 yıl, 9 yıl bitirdim Vulkaneştä, sora buraya başvurdum. Öncedän bana biraz zor geliyordu, çünkü bilmiyordum, nasıl konuşacağım, nasıl öğretmenleri, arkadaşlarımı bulacağım mı, bulmayacağım, bilmiyordum onu. Ama sonra alışıyorsun işte. Şimdi de bana çok iyi geliyor burada. Nedän sordum bu soruşu? Çünkü Sofya İliniçna söledi, ani sekizlär, dokuzlar, sekizinci, dokuzuncu klasların üürenicileri, onnar taa programdan kaarä taa dördär, beşär ders ingilizçä alarmışlar. Ani 10-uncuda taa üüsek uurda ya da taa kolay geçsinnär matematiği, himiyi, fizikayı hem biologiyayı ingilizçeyä. Senin ingilizçän üüsek uurdaydı mı geldiynän Türk liţeyisinä, hem nesoy sän bu zorluklan, çünkü bir uşak, angısı, deyelim, sırada bir okulda başarêr dokuz klası, orada kaç, 3-4 saat aftada sade ingilizçä. Bundan kaarä uşak, dikkatlık anadan-bobadan verilmärsä, uşak başka üürenmeer ingilizçeyi. Senin ingilizçän o kadar üüsekti mi, ani sän korkmadın gelmää 10. klasa, yoksa burada adım-adım, yavaş-yavaş mı üüseklää kalkmaa savaşêrsın? Sizin gibi sölediniz, benim ingilizçem çok iyi diildi. 9, 10 alıyordum. Ama bu benim için diil tabii ki. Bän 10 her zaman almak istiyorum. Ve ne zaman buraya başvurdum, öncedän tabii ki bän konuşmuyordum, sıkıyordum kendimi, bilmiyordum nasıl konuşacağım. Düşünüyordum her zaman. Ama sonra vakıtlan işte alışıyorsun, adım-adım gidiyorsun, gidiyorsun. Sonra da işte şimdi ingilizçedä 10. Ne kadar gözäl lafeder. Teşekkür ederim. Sofya İliniçna, büün Moldova Türk liţeyindä kaç üürenici üürenerlär hem profillerä görä, angı profildä onnar üürenerlär? Bizdä 154 üürenici, sekiz sınıf, birär sınıf sekizlär, dokuzlar, ikişär sınıf ta 10, 11, 12. Herbir profildä birär klas. Da, birär klas. Real profilinä çocuklara biraz taa zor geler. Onnarda taa çok, hem her erdä bän görerim, ani herbir liţeyda açılêr gumanitar klaslar, reallar diil herkeresindä. İsteerim sölemää, ani bakmadan, ani bizim sınıfta bu derslär ingilizçä, bakınca hepsi liţeylerä, angılarda var real profil, iki, то есть hem 10-й, hem gumanitarnıy, hem bizim liţey en üüsek gösterdi bakalavra notlarını. Real sınıfların, real te onnarda, ani anda var hem real, hem gumanitar. Bizim liţey dördüncüydü bu yılın bakalavrasına görä. Dördüncü er gagauz liţeylerindän, ama hepsi liţeylerdä, angısında var real sınıfları, bizim en üüsek not. Bizim ortalaması 7,40-tı. Bu gerçektän üüsek çıkışlar, hem dä bu çıkışların, deyelim, bu çıkışlar olabilirlär o zaman, açan üüredicilär, üüretmennär dä üüsek bilgili, üüsek kaliteli bilgileri vererlär. Kaç üüredici büün çalışêr, hem onnarın, bilersin, ani Moldova Türk liţeyindä var üüredicilär, angıları Türkiyedän dä gelerlär. Onnarın sayısı kaç? Hem söleeriz, gagauz uşaklarına dokuzu bitirdiktän, başardıktan sora biraz zor geler geçmää Moldova Türk liţeyinä, çünkü dil diişer, ortam diişer, uşaklar yurtta başlêêrlar kalmaa, başka üüredicilär, başka uşaklar. Türkiyedän gelän üüredicilerä zor olmêêr mı bizdä? Nicä söleyim, yok nicä söleyim, ani onnar geldiin taa birdän onnara ilin geler. Alın, te biz rasadka geçirdiin onu, hasta gibi bir parça vakıt durêr. Lääzım sölemää, ani te türk üüretmennär, onnar açan gelerlär, onnar bizim sistemaya alışınca, onnara fasıl bir iş geler. Zerä bizdä onun sistemi ayırı bizim sistemaya görä çok erlerdä. Bizdä şindi çalışêr dokuz üüretmän Türkiyedän. Onnarın ikisi menecer, kalınsı da ders üüretmeni. Biz onnarlan, nu, bir aylä gibi çalışêrız. Açan isteersin annaşmaa, bizdä var üüretmennär, angılar bilmeerlär gagauzça. Kim götürer romuncayı, var bizdä moldovanka. O türkçä bilmeer. Var angılar bulgarka da rus dilini götürerlär, o türkçä, gagauzça bilmeerlär. Ama bän isteerim sölemää, ani biz çok ii konuşêrız. Türk üüretmennär çoyu çekederlär üürenmää rusça dil, rus dilini. Da bizdä yok olsun, ani biz annaşamayalım. İstämedän annaşamêêrsın, ama istediin olêr. A bizim çocuklar, onnar türk üüretmeninnän arkadaş gibi. Onnar pek beenerlär, ani Türkiyedän gelerlär, ani üüretmennär. Дистанции нет, субординации. Onnarın arasında bu ayırıklık yok. Yok, yok, onnar arkadaş gibi kendilerini götürerlär. Da çocuklar çok ii beenerlär bunu da, onnara o geler, nicä bizim bir universitet, bizim liţeyin bir speţifii. Ani üüretmennerin arasında üürencilär barabar hiç yok, duymêêrlar kendilerini. Korkusu, korku gibi iş yok. Bän bilmeerim, bizim taraftan da bän, bana geler, ani yok ölä, ani. Ama всё равно bizim sistem birazcık başka türlü, üüretmän duyêr kendini üürencilärlän. Sofya İliniçna, diil çoktan başarıldılar hepsi olimpiadalar, angıları bu yıl geçtilär, angı başarılarlan Suleyman Demirel adına liţeyi büün temsil etti Gagauziyayı devlet uurunda. Bizim çok gözäl başarılar bu yıl. Biz pek mutluyuz üüretmennerä dä, üürencilerä dä. Biz aldık 20 er. Bu yıl, isteerim sölemää, ani var en çok er, burada bu yıl 32. İsteerim sölemää, ani bizdä 154 çocuk, ama biz yarışabileriz te onnarlan, kimdä 900, 700, 800 çocuk. Bizim başarılar taa büük, var kimisindän taa üüsek. Bizdä beş tanä üürenici bu yıl aldılar ilk erlär. Devlet uurunda mı? Regionda mı, regionda, respublikada bir ilk er. Bu, o beterä isteerim, bakınca bıldırkıya, bıldırkı bizim başarılara, bıldır bizdä dokuz vardı, bu yıl 20. Hem biz pek çok çalıştık, ani Türkiyedä dä, türk dilindä dä olsun bizdä olimpiad, bitki uyduramadılar onu. Ama biz umutlanardık, ani bizim çocuklar türk dilindä çok gözäl başarılar mesela göstereceklär, zerä bizim bakalavrayı verdilär bıldır 9,33-ä ortalama. Bu çok üüsek bir bal. O işi biz umutlanardık, no sanêrsam, bir yıl olacek bu iştä. Savaşêrız. Sofya İliniçna, sölediniz, ani istedik çıkmaa Türkiyeyä olimpiadaya. Dooru mu annadım? Bu yasa türk dili olimpiada. Türk dili olimpiadası. Ama biz bileriz, ani Suleyman Demirel adına Moldova Türk liţeyi sıkça çıkêr Türkiyeyä, festivallär mi olsun, konkurslar mı olsun, üürenmäk programaları mı olsun. Bunnar nesoy geçerlär? Bu yıl bölä programalar vardı mı? Dün geldi bizim bitki grup, ani gittilär robotikada. Yaptılar beş tanä robot. Çok gözäl çalıştılar. Bizim üüretmän Kadır bey, fizik üüretmeni. Söleyim, ani o bakmadı kendi vakıdına da, çocuklarlan da, dokuza da vardır, onnarlan çalıştı, yaptılar beş robot, ona gittilär Türkiyedä, o konkursta vardı 14 devlettän üürenicilär. Biz ilk kerä gittik. Göstermişlär orta uurunu. Göstermişlär, umutlanêrız, ani öbür yıla, ona bu yıl ilk kerä gördülär, neredä naşı. Öbür yıla biz umutlanêrız, ani ona uje alaceklar diil salt pay, ama üüsek ödüllärlän geleceklär, deneceklär. Bu yıl gittilär bakmaa, neresi nesoy, nicä geçer. Neyä lääzım dikkatlı koymaa hem vermää, gelän yıla bekleriz. Bän sanêrım, ani onun çalışmalarına görä olacek. Yazın bizdä iki büük grup gittik. Orada oldu başka bir büük, o diil konferenţiya, o bir seminar, bir büük simpozium, da. O herbir türk dünneyin devletlerindän oraya geldi çocuklar, taa çoyu Balkan devletlerindän. Bizdän ilk kerä gitti 63 çocuk universitettän, bizim okuldan hem universitettän. Sora taa bir grup gitti. Biz ona uje koyduk te o çocukları, ani henüz geldilär bizä. Da ona nicä bir avans gibi gittilär Türkiye, o Edirneyä. O da pek çok, çok ii beendim. Bän orada ona çok büük programlar, çocuklar biri-birinnän знакомятся, tanışêrlar biri-birinnän, üürenerlär biri-birini, yarışêrlar biri-birinnän, çok, çok ii bir program onnarda orada olêr. Valeriya da gitti ilk gruplan, ikinci ilän? İkinci gruplan bän gittim. Tanıştım kızlarlan, çocuklarlan. Çok mutluyum buna. Evet. İşte gözäl geçti bence. Gözäl. Beendim. Sofya İliniçna, isteerim dönmää geeri robotika sölediniz da. Maasus programaya görä mi üüreniler bu ders robotika, yoksa bir fakultativ gibi bir şey mi? Neçin sordum bunu? Şindi cuvabınızı alayım da öteyä dooru ilerledecäm fikirimi. Fakultativ gibi bir şey mi üüreniler? Bizdä ölä olêr, bizim sistemada, ne kadar çocuk bu okulda, ona görä dä biz vereriz krujok, nicä biz onnara deeriz. Çevrelär olêrlar. A türk tarafında onnarda diil bölä, onnar herbir üüretmenä, o alêr kendinä bir kurs, ona deerlär. O kurs olêr nicä bizim krujoklar derslerdän sora. Da fizik üüretmenindä dä var kendi, çok, çok türlü, ona dans ederlär, teatru yapêrlar, aysla hazırlêêrlar, robotikayı, te, robotikayı kullanêrlar. Da ona yapêrlar bu, nicä bizdä krujoklar, a onnarda ona deerlär kurs. Bizdä bir şey ne olêr bizim devlettä, bir şeyä para verilmeer. Dil mi üürederlär derindän? Yok. Robotikayı mı? Hepsi olêr okulun içindä, okulun programına görä. Para verilmeer, istediniz sölemää, üürenicilär ödämeerlär bu iş için. Bunnar hepsi parasız, okulun çevresindä hepsicii olêr. Yurt ta parasız. Bizdä, bizim bütün, çok kerä sanêrlar, ani nicä başka türk liţeylerindä, ani o частный, ani para ödeyip tä üürenerlär. Bizim diil ölä liţey, bizim devlet liţeyi. İki devletin arasında oldu bir protokol da, o protokola görä bizim liţey kuruldu. O işi bizdä yok, olmêêr bişeyä verilmää para. Çocuklar hepsini kablederlär, nicä bizim devlet okullarında. Valeriya, döneriz canabinizä. Siz angı çevredä pay alêrsınız? Neylän zanaatlanêrsınız? Robotehnika mı, dans mı, türkücülük mü? Hem dä ne kadar vakıt geçirersiniz liţeydä? Çünkü Sofiya İlinçna söledi, ani uşaklar 9-a kadar kimär sıra üürediciylän. Çünkü sırada okulda sınaşık analar, bobalar, ani uşak 8-dä gitti, 2-3 oldu, uşak geldi evä, derslerini mi yapêr, dinnener mi? Sän angı çevreyä gidersin hem ne kadar vakıt geçirersin sän liţeydä? Bän katılêrım danslara. A, danslan. Da, da, da. Hem türk, hem moldovan, hem gagauzça. 10. klastan taa başladım. Her zaman şey, dans ediyorum. Herkez bana alkışlıyor, beeniyorlar. Evet. Danslar 2,5, 3,5 saat ölä gidiyor. Evet. Sadece çünkü robototehnika, onnar çalışıyordular çok. Ondan da 9-a kadar, 10-a kadar çalışıyordular. Ama biz o kadar çok durmuyoruz okulda. Bizi taa erken brakıyorlar. İşte ölä. Sofiya İlinçna, bu yıl dokuzuncu klası kaç üürenici başarêr, kaçı onnardan geçeceklär, deerim, liţey klasına, hem bu 2025-2026 üürenmäk yılı için liţeyin kapuları kaç üüreniciyä deyni, kaç eni üüreniciyä deyni açacek kendi kapularını, var mı limitiniz, deyelim, dokuzu bu yıl başarêr 20 üürenici, taa 10 alêrız da başka almayacez? Hem nesoy koşullar olaceklar bu iş için, mutlaka sorêrım bu soruşu. Çünkü bu sabaa redakţiyada da lafettik. Bu soruşa cuvap meraklandırêr çoyu Gagauziyanın yaşayannarını. Bän bilerim, bizä çok kerä telefon açêrlar, gelerlär, sorêrlar. Biz aramızda müdürlär, müdür yardımcıları oturduk, konuştuk da düşündük ölä. Bizim bu yıl vardı üç büük sınıf. Onnar 12 gumanitar, dokuzlar hem sekizlär, orada 30-ar çocuk vardı da biz onnarı pay edärdik ingliz dilindä, rumun dilindä. Grup, grup, rumun dilindä. Da bizdä çok gergi gelärdi, bizdä pek küçük okul. 11 içer, içer. A, 11 salon var. Salon, da. Klas deyelim. Klas deyni biz ona deeriz. Biz geçtik kabinetnıy sistema. Da bizdä şindi 11 ölä kabinet. Açan biz o üçünü dä pay ederiz bir derstä, bizdä tıpkı yok başka nereyi almaa. O beterä biz düşündük, ani taa islää herbizä Allah yardımlarsaydı, gelär, anelär sevärsälär bizim liţeyä dä gelärsaydı, 50 çocuk, 50-55 çocuk, ani yakışsın seçmää. Biz taa islää, taa ii açacez iki küçük sekiz sınıf, ani bir büük, nicä bu yıl. Neçin zerä çocuklar bizä geler çok ii, sposobnıy, talantları var. Da onnarı lääzım hepsini gözdän geçirmää. Olmasın ölä, ani onnar biri-birinin arkalarına kalêrlar. Da onun sesi duyulmêêr. Taa islää biz düşündük ölä, ani alacez iki. Her gelärsä dokuzlara da çok, a biz sanêrız, ani olacek, ale bu yıl bizdä dokuzlara da zerä şindi bu yıl dokuzlarda çok zor olacek bir ekzamen. Başka okullarda var nicä olsun problemlär. Bizdä, biz nicä göreriz, bizim çocuklar şindilik giderlär uz-düz, bakacez öteyä dooru ne olacek, ne onnar göstereceklär, onnar stresta, o ekzamenlerä düşerlär var kim ki. Da bizim olarsa çok ii başarılar, bän sanêrım, ani bizä dokuzlara da var nicä, biz var nicä pay edelim bizim büük, şindiki sekizi ikiyä, taa ii açacez iki dokuzdan iki sekiz, ani birär büük açmaa da. O, bizdä ölä düşüneriz. Hem dä biz isteeriz, ani bizdä öteyä dooru da başarılansın real sınıfı hem gumanitar sınıfı, ani bizim çocuklar olsun, yakışsın ona, angı isteer, angı çocuk isteer almaa şindiki zanaatlar, angılar çok paralı. программирование, медицина. Onnar yakışsın o zanaatları alsınnar ingliz dilindä, türk dilindä, rus dilindä, ani onnarda olsun bu возможность da, bu kolaylık da. Sofiya İliniçna, ama kaç dokuzuncu klasınız var, hem dä kaç kişi geçer dokuzdan ona bu yıl sizdä? Biz, şindi bizdä 27, çocukların 17-si sölemiş, ani geçeceklär. Var kimsä isteer denemää, şindi bizdä açıldı kolledj. Beki deneyecek kimsä dä gitmää kolledjä dä var. Bizdä her yıl olêr ölä, ani kimsä isteer kolledjä, Kişinöva, taa çoyu Kişinöva gidärdilär kolledjlara. Şindi bekim burada Komratta açıldı, beki taa isteyecek çocuklar. Ne yıl уже gösterecek. Nedän sordum mutlaka bu sayıları? Çünkü aşaa-yukarı 20 uşak geçärseydi liţey klasına dokuzuncudan, en azdan taa 30 kişi lääzım olacek, alasınız onnardan, kim isteyecek 10-cuya gelmää Moldova Türk liţeyinä. Ani bu kolaylık olacek bu yıl da Gagauziyanın okullarını başaran üürenicilerdä. Olacek, bän sanêrım, ani olacek. Bizä çok geler çocuklar Tarakliyadan, Vulkaneştan, Besarabkadan, bitki yıllar zeedelendi çocuklar, angılar geler kasabalardan, diil sade küülerdän. Kasabalardan, hem dä dolay küülerdän dä en çok. Kirsova, Baurçi, Svetlıy, çok çocuk geler, ani yakın-yakın küülerdän dä. Bän sanêrım, ani toplanacek. Çocuk toplanacek. Bän isteerim, ani islää çocuklar, zerä çok kerä olêr, ani inglizçeleri diil üüsek. Çocuk çalışmış, a korkêr gelmää inglizçesini, korkêr, ani alamayacek inglizçedä dersleri. İli onun matematiği çok ii, kimiyası ii, ama inglizçesi ii sikti. O beterä olêr problemlär. Biz, bizim türk tarafından üüretmennär çeketmesindä, ilk dönemin çeketmesindä açêrlar ölä derslär, ani zerodan çekederlär. İnglizçe, ani çalıştırmaa, ani çocuk duyarsaydı burada problemi, ani gitsin ileri, ilerlesin. Sade ne lääzım çocuktan, ani o istesin. İstesin, istemäk sade olsun bizim uşaklarımızda. Hepsi kolaylıklar büün var liţeydä, hem kapular da, nicä canabiniz sölediniz, açık. Programamız yaklaşêr kendi sonuna, mutlaka lääzım Valeriyaya söleyim. Valeriya, 10-cu klası başardın. Var nicä sölemää. Bir-iki günümüz kaldı taa. Ama 11-ci. 11-ciyi başardınız. Onda o geldi, da. Onda geldiniz, 11-ciyi başardınız, taa bir yılınız kalêr. Da. Ama vakıt azalmış şansora, lääzım şansora düşünäsiniz, nereyi üürenmää gideceniz, angı zanaata ayıracenız, bölä düşünmeklär şansora var mı? Var, var tabii ki. 2 yıl düşünüyorum, işte, Türkiyeye başvurmak. Çünkü tıpta öğrenmek istiyorum. Benim için biyologiya çok güzel geliyor. Çok çalışıyorum ona. Şimdi de kendimi türlü biyoloji proektlerde deniyorum. Şimdi 19 Mayısta bizim bir türk festival vardı, spor günü veyahut da türk anmak günü. Bize misafir geldi Türkiyeden. Ben de proje yaptım. Evet, göz kestim. Herkes çok beğendi. Bundan da ben düşünüyorum doktor olmak. Bravo. Taa bir doktorumuz birkaç yıldan, 10 yıldan sora buluşarsaydık, mutlaka sizdän, canabinizdän intervyu alacez, bakacez, gerçekleşti mi sizin bu düş gütmeniz büünkü gündä. Valeriya, ne isteersiniz büün sölemää üürenicilerä, üüredicilerä, hem o üürenicilerä, angıları bekim taa düşünerlär, bekim taa korkêrlar, bekim dä neetli açmaa Suleyman Demirel adına liţeyin kapularını? Sadece bir şey söyleyebilirim. Korkmayın. Her zaman ileri gidin ve çalışın. Saa olunuz, Valeriya. Sofiya İliniçna, programamız yaklaştı kendi sonuna. Sizin dilekleriniz büün üürenicilerä hem, elbetki, üüredicilerä dä. Zor bir üürenmäk yılı kaldı geerdä, var nicä söleyelim. Ekzamennär ilerdä, ama taa büük payı, taa zor payı kaldı geerdä. Onuştan raatlıklan büün. Büünkü günä şükürüm, nicä geçti bu yıl. Umutlanêrım, ani başarılar da olacek üüsek. İsteerim sölemää bizim zritellerä, ani bizdä çarşamba günü saat 2-dä açık kapular, kim isteyecek gelsin, görsün. Biz gösterecez, nelär var bizim liţeydä. Görsünnär bizim çocukları, danışsınnar, tanışsınnar onnarlan, üüretmennärlän. Da görsünnär, istärsälär, düşünärsälär, gelmää mi, gelmemää mi, gelsinnär, görsünnär. Da kendileri sora seçeceklär, gelmää mi, gelmemää mi. Da. Saa olunuz, Sofya İliniçna. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün studiyamızda bulundular musaafirlär, angıları geldilär Kongaz küüyü Suleyman Demirel adına Moldova Türk liţeyindän Sofiya Panaitova, liţeyin müdürü, hem Valeriya Arnaut, 11-inci klasın üürenicisi. Hepsinizä, saygılı dostlar, sizä dä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklara GRT kanalında. Saa olun.